Maya pa abak po kaya kayungan at syutana king kalima ng Domingo ning Kwaresma. Pakiabe talaking banalamisa ring kapasalamatan daring makatuki. Couples for Christ and Choir, Maspat and Miklat Family, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapitoong. Para king kapasalamatan king Aldoring Karelang Kebaytan, Zachary Maspat, 7th birthday, Benigno Villanueva. Para king malagwang kapaldanan dari Teofilo Ferrer Sr., Riza Robio. Para king special intention dari Rodil Gutierrez Jr., Carlo, Carla, Christine Ariem. Para king kaladwada ring makatuki Jose Roman Sr., Jose Roman Jr., Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, Alfonso and Carmencita Valdez, Herlita Kinagon, Chopilo Villanueva, Neni Tolentino, Lambert Carlson Clarence Ariem, Lamberto Clarita Ocampo, RD and Agnes Ocampo, Hernilina Ocampo, Mirna Carrion, Juanito, and Teodora Ferrer, at ding sablang kaladuking purgatorio.
Talakad tamo po at makyabing ikanta, ing dalit a pamuklat. Ang malating kurus niya ng kinamatayan. Katambag. Malating kurus siya mo. Kilagyan ng igpang po yung inakan po yung banal Espiritu. Amen. Yung Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, ang timurin. Kita mo po ngini king kalimang Domingo naning karaniwan o padibang Domingo naning Kwaresma. Iti ing tawling Domingo king kakatamong pamaglakbe kaniting Kwaresma na itamo malapit ta ng malapit king kakatamong kapag masusyan king misteryo Paskwa ning ginutang Jesucristo. Ing kayang kamatayan, kayang kasakitan, at ing kayang pamanyubling mebye. Itamo kaniting Domingo nga iti, aw santaya na bang Passion Tide Sunday, akita mo po na makatakap laring imahin king katang altar, iti papakit na itamo pa naging pantaya i Kristo. Na itang kaya katamong malalam apamaninton kaya itamo, lumalam tamo, kapanaligan ampong kasal pantayanan kaya. Si Chantal lang yan katang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginoo. Batang maging karapat dapat magmasusi kanal ay Eucharistia.
Jesus, Meka, Kenny, at lawan mo ring sugat ape pasari na iti ke kami, king pamikasala, Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, ibuklat mo ring pansyon ning kaimutan, anong no, mikot-kot, ingke kang sarili, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ibangon mo kami, ibat ka rin kutkutan mi, at ipayabot mong mibibye kami, king kaganapan ning sulibli mong mebiyebye. Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Diyos sa mayupaying tutu pakalulwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, pagparalampo mikeka, insaupan mo kaming tuntun mit mong tula, king lugod akawangis ning anak mong bugtong. Polinong lugod mo king yato, dinauna ing sarili na, ang gaman king kamatayan. Itiaduan mi kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, mababye kambe mo, king banal na espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Inya magsalita ka king lagyo ko, sabihan mo karela. Inginong Diyos, pasabi na ini kay kayo. O balen ko, ibuklat ko na lang ini, ringkot-kutan nyo. Pabangunan da kayo, iba't kareti. At iuliran akong pasibayo, king gabon ning Israel. At akilalayo, king akupin ing Ginoo. O balen ko, ibuklat ko nala, ringkot-kutan nyo, at ibangon da kayo, iba't ka ringkot-kutan nyo, at paluban kay kayo, ing kakong espiritu, at subli kong miye. At ibalik da kayo, king sarili yung gabon, ban ka rin na kayo magdaton. Akilalayo kanita, king ako ing Ginoo. Ing sinabi at dinapat kaniti. Ing Ginoong Diyos, ya ing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Uling king Ginoo at siyuing pakalulu at ing malam apamangabos. Uling King Ginoo at iyo King pakalulu at ing malam apamangabos. Iba't king kalalaman darayin ko keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing kadalungan ko. Malagod mo sanang tingiran, ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Uling King Ginoo at iyo ing pakalulu at ing malam pamangabos. Ginoo, nung ika tatandanan mo rin kaya kaming pamikasala, nino kaya Ginoo ing mitagan? Dapot kaya ka at siyuing pamamatawad, ban kaya ta mikatakot kami kaya ka? Uling King Ginoo at iyo ing pakalulu at ing malam apamangabos. Mamawos ko king Ginoo, mamawos siya ing kaladwa ko, at atin kong tiwala king kayang pangako. Ing kaladwa ko, manayaya king Ginoo, migit king maligagang pamanaya ning bante, ang gaking panyatang ning munag. Uling King Ginoo at iyo ing pakalulu at ing malam apamangabos. Manaya ka king Ginoo, o Israel, uling king Ginoo at siyuing pakalulu at ing malam apamangabos. Ya mismo igmi kakabos king Israel, king sablang pamikasala na laban kaya.
Uling king Ginoo, at iyo ing pakalulu at ing malam apamangabos. Pamamasang ibat, king sulot ng San Pablo, king kapulungan, karin Roma. Ding taong mabibi, mong bukod agpang king agyang ni laman, kapilan man, makatula king Diyos, dapot, ikayo, na kayo mabibi, agpang king pamitan ni laman, nune agpang king agyag ni Espiritu. Nunging Espiritu ni Diyos, mamalene kaya kayo, king kamatutuanan, nung alayo kaya kayong Espiritu ng Kristo, kayo malyaring maging bandi ng Kristo. Bistaman, mga matela rin katawan niyo, paulin ng kasalanan, dapot nung Kristo at kaya kayo. Ding kaya kong Espiritu, miela, paulining, mipabanala na kayo, king arapan ng Diyos, nung mamaleya kaya kayo yung Espiritu ng Diyos, pasubling nabiye kang Jesus. Ing Diyos mo rin yan, ing munyebe, karing katawan yung talakarunot king kapamilata ng Espiritu ng mamale kaya kayo. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos, talakad tamo po parangalan tayo, ing mayap abalita. Ako ing pangasubling miye at ing biye nga naning Ginoo ninuman ing sasalpantaya ka na ako mate kapilan man. King Ginoo, manatiliya kaya kayo. At kaya ka, ante mo rin. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Ding mikapatad ababay, pepabalita ra kang Jesus, Ginoo, ingke kang kakaluguran, masakit siya. Inya nga balita ng Jesus iti nga nang sinabi, Lazaro, masakit siya, dapot ena ikamate. May palyari iti para king ikaligaya ng Diyos. Bang bipaligayan niya ing anak ng Diyos. King kapamilatana niti. Jesus kaluguran ni Marta at Maria ang poy Lazaro. Makanyan man inyang tinggap na ing balita, king Lazaro masakit siya, may natilya pa mo rin nga duwangaldo, nung pisnani ing balita. Kay bat nga nakaring kay nga lagad. Tara, magbalik tamo deya. Inyang miras siya bitan ni Jesus sa balo na ki Jesus apat tingaldo mikot-kot. Kabudal balita ng Marta, king Jesus daratang ya, linuwalya baning saganan. Dapot i Maria may alakwan niya kimbali. I Marta nga na kang Jesus, ginuno nga tsukasana keti, ing kapatad ko amete. Dapot balo ko agyang hiniman, ing Diyos ipagkalub na keka, ing nanamang aduan mo kaya. Ing kapatad mo, subli ang miye, nga ng Jesus kaya. Balo ko nga ng Miki bat Marta,
king subliyang me king taulingaldo. Jesus nga na kaya, ako yung pamay niyo biling mie ating bie, nino man ing maniwala ka na ako, mateya man, may pamurin. Ating nino mang mabibie at maniwala ka na ako, iya mate kapilan man. Panwalan mo ite, wagino nga nang may kibat Marta, panwalan ko naman na ika i Kristo, ing anak ning Diyos, ami pangakong datang ketiking yato. Tunay ang may tagkila kapanandaman at may ngisnaway ang saldak at nga ng kinutang. No karinyekit kut, taragino, baming akit ngarang may kibat. May nangis siya, Jesus, at ding Hudyo nga ralawen mo, kalagod na kaya. Dapat ding mapilan karel ang ngarang sinabi, pepasala no matarim bulag, batila sa ro pepabreneng mete. Minsan pa, may ngisnaway ang saldak, Jesus, at sakaya linapit king kutkutan. Kinkutkutan metong yang lukib, kating takap abatu king bungad. Ilako ing batu nga ng minutos Jesus. I Marta, kapatad ng miyango na biye nga ng may kibat, Ginoo, mamaw na kanyan uling apat ning aldo makakutkut. At Jesus nga na kaya, kuwari sinabi kaya ka, king tangalan mo ing ligay ng Diyos nung ika maniwala ka. Leko ne pining batong takap king kutkutan. Tinalangaya, banwa, Jesus at nga na, ikpa, pasalamat ko keka. Uling pekirandaman mo ko, balo ko, ing kapilan man, pakirandaman mo ko. Dapot sasabihan ko iti, alang-alang, karing taong at syuketi, bangketa maniwala la, kingi kay mitubod ka na ko. Kaybat ng sabi ti, kilait ng masikan, Lazaro, lumwal ka, ing taong mete linwalya, ding gamat na ampong bitis, makabidbidla pa, kintelang pamburol, bangkeyang ikutkut. Ating lupa na makabalo siya kingamalan, apena kapda kaya. Kalaganye nga ng Jesus karela, at pabrenyeng lumakad. Deng keraklan karing Hudyo, adinalo kang Maria, ikit da, ing depata ng Jesus, at sinalpantaya la kaya. Ing maya, pabalita, ding kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Imaya pa abak po kay kayungan Maya payabak po among. at itamo po kita na king tauling Domingo ng Koresma, kalimang Domingo na ning kaya katang kapag masusyan, kabilising panahon, bala mo kapilan tapa mo po, pig celebran ing Ash Wednesday. At itamo po, apapansinan tamo, makatakap yung kortinang kule ubi, ing kaya katamo pong altar. Huling iti, yapin niya yung Passion Tide Sunday. Iba nang sabihan ni iti, itamo mas malalam tamong panagimpan, ing pamanintun tamo kang Kristo. Pantunan niya pa'y Kristo king biyo. Na? O manintun tanang pamalengki tamo aldoldo. Kaya po, iniimpaganakana kaya katamo ning selebrasyon tamong ngayti na mas malalam tamong pibulayan impong misteryo Pascual ning Ginoo ingkayang kasakitan, ingkayang kamatayan at ingkayang pamanyubling mebie. Kaya sana iti po ingkaya katamo pong panagimpan, aliwa mo po yung panagimpan tayong puni. Metong maragula tayo syukete king kaya katang baryo, reng sablang puni. Ne po, kaya aliway ta. Nune, yung panagimpan tamo, yapin i Kristong mengabos po kay katamo. Ing sikaning boses na magdalang biye. Kita mo pong kapampangan, kay balwan tamo, king masikanta po boses. Lalong-lalo na, potang mipapag-istorya tamo. Nyari pong alawang probinsya, potang akit na katamong mipapag-istorya, masigla, balata mo po, balara po, mipapateta mo. At ako po exempted ka rin.
Uling agya nga ako masikang ko boses. Lalong-lalo na po tangaw sang kore nga be ko bale. Ne? Kaya po masikanta talaga boses. Minsan po ikitang ka na kong kakaluguran ka rin king airport king Manila at niyang mikit kami, siyempre, pag-istorya kami. Anak king kasaya, uling eke po umikit king makabang panahon. Kabang mipapag-istorya kami po, ining ka na kakaluguran na iti at niya kapanagkas. Ekspresyon na po, ing managkas, potang iya, magkwentuya. Lalo na kayo po resiping mi, balarami papate kami. Ne? O miargue kami. Era balo, huling balwat kayo pong emikit, masaya kami mo pong pipapagkwento. Yung kakatamo pong ibanghelyong ngeni, metong yakareng, pe kamakatagkil, kapanandaman, king banala kasulatan. Bakit? Kasi yakit tayo keti, ing puso ng Yesus. Ing puso ng Yesus. Naya, kaya ang tabi tayo, lalong-lalo na, king panahon na ning kasakitan. Kaya, ikita mo ngini, yapin niya, ing mintaya, king kamataya ng Lazaro. At iya, binalik ni ingkeyang biye. Makanano po wari iti milyari, deni pong kapatad ng Lazaro, nakakalugura na, pe balitada na kaya, ingke kang kakaluguran, masakit siya. Bakit kaya iya agad minta? May nainaya pa mo pong adwang aldo. Nung isip-isipan tamo, bakit kaya kailangan na pang manayang adwang aldo? Wari, iya, potang sabyanan ding ating masakit, ating pamangailangan, agad-agad, iya, lingunane. Pero king kikatamong makataong pamaisip, bakit makanya ng gawa ng ginutang Yesu Kristo? Bakit iya, dinilay na pa impamamuntana karingking Betanya, baneng uluan Lazaro, o bala mo alayang pakyalam, king malilyari kang Lazaro. May kadit ang kikatamong kotangay ta, at inya pong masanting apakibat, ing kikatang ebanghelyo, bakit nanong sinabi na ning Ginoo nga na, eya masakit i Lazaro, na ikamate ing kayang sakit, malyari iti uling king pamaligaya na king Diyos. Kaya itang sangkan, bakit ene agad pintalan i Lazaro? Kaya po, rin pong mikapatad, Marta, Ampopoy Maria, niyang akit deing Ginoo, nanong sinabi da, Ginoo nung sana nga tsuka keti, meting kanakong kapatad. King makataong pamanatindi, iti pong sinabi da rin mikapatadareti, mo po kabud amano. Nune iti, metong iyang amano, na ilamagi na gitla. Mekas sabyan da king Ginoo, Ginoo, anyang mangailangan ka, minta ka king pibale-balemi, piglutura ka, pekananda ka, ngayon ikaming mangailangan, o temo ke buring iti tingiran, o temo ke pintalan, bakit pepabren meng mete, ingke kaming kapatad. Ne? Pero, may tagkilya kapanandaman ing ginutang Yesu Kristo. At kitang na, ukarinye kitkut, at mintala king kutkutan. Yang ikit ne ing kutkutan, ning Ginoo, may nangis siya. At nang sinabi da ring tao, lon mo ne nung makanano kalalam ing lugod na kang Lazaro. Pero ring aliwa, nang sinabi da, pepasalano matarembulag. Apanabino reng demonyo.
Apa bien na lareng mete, lalong-lalo na itang anak ng Jairo. Pero, bakit kaya ingkayang kakaluguran? Pepa breneng mete. Ketang makanyandang amano, deng tao, nanong sinabi ning Ginoo, inapsene itang masikan ng boses, at nano'y masikan ng boses, nga na, Lazaro, lumwal ka. At kanita, ing mete, linwalya. At deng tao, may nga biglala. Wapenpin naman balo mong mete, ne? Kabunya, lumwalya ka mulay, Oh. Pero, yapin iti, ing masikan ng boses ning Ginoo. Bakit naniawari ing masikan ng boses ning Ginoo? Ing boses ning Ginoo iti magdalayang biye. Ketang gewa ng aita, ketang kitkutan, papakit ne ing boses ning Diyos. Nung balikan tayo po, ing Genesis, makanano ning gewa ning Diyos ing yato. Gewa ne, kapamilatana ning kayang o mayupayang boses, at ketang mayupayang boses ng aita, iti ganagana, may rapat ganagana ketiking yato, may gawa. Kaya nung lalawin tamo po, yapin niya iting boses ng Diyos na dapat tamong parating pakiramdaman. Bakit? Kasi kaniting boses ng ginutang Yesu Kristo, takalareng tinukikeya. Kim boses na ning Ginoo iti dakalla reng kinayap. Kim boses ning Ginoo deti dakal ami bayu biye. Nung iti agawa na ning Ginoo king kapamilatan na ning mayupaya ng boses, pakaya reng mete ibalik nala king biye. Kaya po yapin niya iti ing masika ng boses ning Ginoo. Baliw po, gining panahon tangini, dadalan tang kamatayan. Ne, bakit? Kasi giyarang malilyaring ini king Middle East at nanong kamatayan ning dadalana. O, kamatayan na ning kapayapan. O, kamatayan ning seguridad. Kamatayan na ning kaya katamong o paintungulan. May kad kamatayan na ning kaya katamo pong aldoldo pamibiyebye karing mi kakamala painyalwan. O, ing kamatayan na ning ekonomiya aliwa mo yung Pilipinas. Nune ing kamatayan na ning ekonomiya ning mabilugayato. Kaya, pwede ta nga sabi, ining malalyaring ini, yapi na iti, ing parusa ning Diyos king kikatang kasalanan. Maniwala ko pa po kitang amano na rin mato kanita, kastigo de Diyos. Palagi yung kakastigwa na katamo ng Diyos, kapamilatana, niting gerang malilyaring aite. Ako po yak pumanwala kanita. Bakit? Uling ing Diyos tamo, ene Diyos ning kamatayan. Nune ing Diyos tamo, iti Diyos nening biye. Kaya po, nung itamo ko nan tayong Ginoo, nung sana nga tsuka ketike kami, malilyari ing gerang iti, na magdalang kamatayan kay kami. Nung yung pakibat na ning Ginoo, kay katamo, lumwal kayo kareng kay kayong kutkuta na magdalang kamatayan kay kayo. Ing kay kayong kasalanan, ing kay kayong karokan, ing estoy yung pamibiyebye. Kaya nung lalawin tamo po, impong pansyon nanoy po yung kayang papakit kay katamo. Bulok, dinat, pangalaso. Pero king spiritual, akabaldugan, impong pansyon tamo, metong yang kutkutan ng kasalanan. Kutkutan na ning lungkot, kutkutan na ning problema.
Kaya po nga naning Ginoo kay katamo, luwalan nyo yan. Kayo dapat ken. Bakit? Kasi in Diyos tamo, naman po may nga kung kamatayan King creation history, nung mamasatang Bible, in Diyos aliwayang ginawa king kamatayan. Ning ginawa king kamatayan. Ing kasalanan, alinob, ketiking, yatu. Kaya po nung ita mo manatili taking bulok ning kay katang kasalanan, sugradong itangan mga matetangan. Mo mga mateking kay katamong katawan, doon mga matetamo king kay katamong spiritual labye. Kaya po, makanano tamong larina ning kamatayan na iti, kapamilataning masikanang mayupayang boses ning Diyos. Bakit nanuwaring boses ning Diyos? Iti mumuna magdalayang pag-asa. Nya sana balang itamo, pakirandaman tayo nga mano ning Ginoo. Magdalayang pag-asa kay katamo. At iti kasantingi sinabi na kay katamo ning kay katamong mumunang pamamasa king libro ng Ezekiel. At nanong sinabi na kay katamong Ezekiel nga na, ing ginumig salitaya karela. At nanong sinabi na, pasublian ko lang niye, pamuklat ko la rin karelang kutkutan. Italakad kong pasibayo, ren ka na kong memalen. At ibalik kay karela, ing espiritu ning biye. Kaya po, reni pong mi kapatad, Marta Ampoy Maria, alanong pag-asa. Bakit? Kasi kitang sinabi da, ngara, Ginoo, mamaune kanyan, apat neng aldo, mikutkut. Imburi ng sabyan po ni taba, sinabi ni itang apat ay aldo. Kasi para karela, ala namang balsamo kanita For after 3 days, ing espiritu ning mete makone. Siguro niyang minunang panahon, wari reng mete po tanga lungaldo, magbulaklakan la reng tao Ala natang makanya na tradisyon ngini. Kasi tang espiritu makone kanta At magumpisa ng malaso. Kaya ila, ala na lang pag-asa. Kaya yung sinabi ng Ginoo karela, wari na sinabi ko kay kayo. Nga na, nung akit siya, ing kayo paya ng Diyos, dapat kong manalig kaya. Kaya ini pag-asa nga itinasabihan na kaya katamo, agyang king libutad na ning kamatayan, ing Diyos pagdala na katamong biye. Kadwa, ing boses ning Diyos, iti magdalaya kay katamong kasalpantayanan. Nya po nung pekiran naman tayong kay katang ebanghelyo, reni pong tao ng sabienda, pasalano matarembulag, inulo na lareng masakit, deng demonyo pepalwala na la, bakit ang kayang kakaluguran at pepabreneng mete. Agyang remi kapatad, parang sinabi kaya, Ginoo sana meteng kapatad ko, nung ati kaketi. Potang kimbieta mo, potang alatang kasalpantayanan, ita mo taya akakit ing Diyos. Lalong-lalo na, king kamatayan. Uling balata mo yung bieta mo, ang gaya mo pong sementeryo. Baliw po yung salitang sementeryo, iba tiyaketang salitang Griego. Koimeterion. At nanumbuli ng sabihan ng koimeterion is sleeping place. Lugar yang pitututuran. Kaya po, retang taong ating kasalpantayanan, retang atsuking sementeryo, ilapin detang taong matutod, manayang sublilang mie, king, tauling aldo. Kaya isipan, patsemengot-kot ka, nung alakang kasalpantayanan, ang gana kaken. Pero italing taong ating kasalpantayanan,
Kita mo, baluta mo, sublilang mireng matudtud, kang Kristo. Kaya po isto itang kasabihan, life after death. Nunay itang life after life. Bakit? Kasi impong kamatayan, iti metong yamo pong pasbul, banglungob tamo king be alanganga. Na dapat itamo, salpantayanan tamo. Katlo, ing boses ng Diyos, iti magdalang biye. Ikay po, mabiya kayo pa. Wala tamo, mabiya tamo, limangis nawa tamo Bali po, bakit mabiya tamo? Kasi iting espiritu na ning Diyos kaya katamo. Ne? Kaya po, nung ala ng espiritu ng Diyos kaya katamo, mga matetanangan. Ne? Kaya nung papansinan tamo, timpong taong mabiya mangis nawa, bala mo metele Alalang ka-inspirasyon, aspirasyon king biye. Uling ala ng espiritu ng Diyos, karela. Kaya niya kasanting sinabi ng kikatangkaduang pamamasa, yung espiritu ng Diyos, natyu kay katamo, itamo, nakatatablan ng kamatayan. Kaya po, anyang sinabi na ning Ginoo, Lazaro, lumwal ka. Linwalya ing mete. At kanita makatali yagamat ang pong bitis at makatakapya ing kayang lupa. At nanong sinabi ng ginukaring tao, kalaganye nga na. Bakit ita ing kayang sinabi? Uling burideng pakalag, nung nanuman itang makatali kaya lalong-lalo na ing makatali ng freedom o kalayahan king kayang biye. Kaya nung lalawenta mo po, yapin iti impong boses ng Diyos na magdalang biye kay katamo. At itanak king kalimang Domingo na ning Koresma. Ibalik taya ketang mumuna ng aldo ning Koresma. Ewari pepa kuskus ko nga bu, niyang mumuna ng aldo ning Koresma. At tatandaan niya pa po, itang sinabi ng mengos ko sa buke kayo. Anong sinabi na kasi kanita? Sumisi kayo at maniwala kayo king Ebanghelyo. Repent and believe in the gospel. Kaya, ita ing amano ng Diyos at inyang upayang magdalang biye kay katamo. Kaya itamo po nga tita na kining tauling Domingo na ning Kwaresma. Makirandam ko pa kaya kingamano ninggin. Kingamano ninggin nung iti na magdalang biye kay katamo. Itang kayang masikan abosis na pepasubling miye kang Lazaro. At iting pepasubling miye kang Lazaro. Yapin niya iti ing boses ng Diyos na magdalang pag-asa kay katamo, magdalang kasalpantayanan kay katamo, at magdalang biye kay katamo. Talkat kayo po, ipasyag tayong kay katang kasalpantayanan, itangan po. Sasalpantaya ko king Diyos, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong aginutamo. Pengagli king upaya ning banal ay espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Ponce Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete king katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepayta siya banwo, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka ring mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko king banal ay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublidang miring mete, at king bie alanganga. Amen. Ginunong at siyo kasana keti nga ng Marta. Manalangin tang miyabe-yabe, kang Isus sing ginutamo, adwan takeya, ing akayabe taya at ngastang sumabi,
Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo king biye. Itangan po. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bang ingginong Jesus, datangano ring magsadyang pabinyag, bang maging kakalugura na at kalingwan ding papayabot king ebanghelyo na karela, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bang i Jesus, datangano ring kalulu, uling malapit lakeya, at kalingwan ding sasawop karela, karing kapag subukan da, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bang i Jesus, tatangano ring masakit, uling kakalugura na la, at kalingwan ding pamilyang lilingap king metong amabibina, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bang i Jesus, kalingwan ding pakamalang tang mayang ubye, uling manatili lang kakaluguran tamo, at dalawa no ring magpaldas, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bang i Jesus, tatanga na katamo, uling kakalugura na katamo, at sa nakakalingwan ding payas lagking suluna kaya katamo, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Panalangin tamo po na sana inggerang malilyari ka rin king Middle East, iti po lumawak ang pong inadagol. Panalangin tamo sana na ing kapayapan, manatili kiti king yato, bang milako na iting kasiran, adadala na ing sakit na ning biye, ing kamatayan da ring maging biktima na niti, ating kaya katamong kapagkakunwan, na maglako kapayapan kaya katamo, panalangin tala king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Yabetala mo naman, kaya katang panalangin ding leaders na ring bansa, lalong-lalo na po ring leaders na ning Amerika, Iran, ang popong Israel, na sana luklukla at misabi, bang kanita, ila, apisabida, ing nasukat ang daptan, bang maging payapaying yato, panalangin tamo king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Panalangin tala naman, din kakatang kalugar na biye, na tsukarin, king lugar ating migigera, na sana king libutan na ning karelang panandaman na takot ang pangkasakitan, akit de ing mabiye Diyos na ila kakambila nala a protectionan, panalangin tala king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. King kapasalamata ring Popos for Christ, ring choir, Maspat Miklat Family, Richard Chona Yumul ning pagapitoong, para king kapasalamatan da king kaibaitan ng Sakari Maspat, Benigno Villanueva, kapaldana ng Chopilo Ferrer Jr., Risa Rubio, king makapasabaling kay Donan Di Rodil Gutierrez Jr., Carla Christine Ariem, kaladwa ng Jose Roman, Senior Junior Antonio Eliminada Juanita Alfonso Carmencita, Erlita Chofilo, Neni Lambert Carlson, Lamberto Clarita, Hardy Agnes, Nilina, Mirna, Juanito Teodora, panalangin tala king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Kaduan tangin ning kay katang sarili. O Ginoong Yesus, panawalan mi ing agyangeni, ingig pa ibiyanake ka ing sablang adwan. Iti adwan mi kapamilata ng Kristong Ginoo mi. Amen. Amen. Corinthians, Medes Club.
Purihin Diyos, metas globan kayang kaya pantingip meeting tinape para kaya kami maginyang tinape ning biye. May purihin Diyos kapilan man. Purihin Diyos, metas sa kluban, kaya kang kaya pantinggap miya, itingalak ayang pangmikeka, bunga ning gabunapi pagalaning tao, para kaya kami maginyang inumaning kaladwa. Mi purihin Diyos Diyos kapilanman. kapilanman. Kinapambatalan ng aming kapanisya ng pong kapag ko. Manalangin kayo kapatad, in kakatamong daon, matanggap iya, harapan ng Diyos, sikpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Hoy Diyos, alubos mayupaya, pakiramdaman mo kami. Ing pagkalumusana, king kaming talasuyo mo. Biriyan mong miyagtangan king sala ning kasalpantayanan kang Kristo. Ing luminis kami king grasyang bunga na ning sakripisyo. Itiyaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka, antemore, Itasyulareng pusoyo. makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at Tunay-ping matuloy. karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos, sing pasalamatan da ka, kapilan man ang pong lukarin man, o ginong banalik pa. Diyos ang malugod ang pong maganaka, king kapamilata ng Kristong ginumi. Ya, pepakit ne, ing tao, yang tutuin yang tingi sanay kamatayan ng Lazaro, akakaligura na, at pepakilala ni King Diyos, ing tune at ginuning biye. Inyang pepasublyaning maybe, ngayon yang pangna king meto ketawaning pakalulo na, at ing kapamilataning sakramento na ilipat na kami iba't king kamatayan papunta king biye. Pulinita, kambering sablang koro ring angeles karing king banwa, alang toknang at ngaming pupuri. Tunay kaping banalo ikpa ikay panibataning sablang kabanalan. Pulinita pagparalampumi, papagbanalan mo laritingain, kingambuning espiritu mo bang para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan, king wane ing tinape, pepasalamat siya keka. Piraso ne, binyene ka rin kayang disipulos at nga na, kunanya iti kayong anat kananye, iting ka na akong katawan na may daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batingapunan, kingwaning kalis at pasabayang pepasalamat kay ka, binyening kalis ka rin kayang disipulos at nga na,
Punay niya iti kayungan at minum ko kaniti, tingkalis yung kanakundaya, tindaya ning bayo talangang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, bangketa, mi patawaran na rin kasalanan, dapta niyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Looking kang krus at pamayublingin, tabos mo. Niyang inig anakan mi ikpaing kamatayan at pamanyubli ng me, biyaning anak mo, daraw miya keka, iting tinapi ning biyang poing kalising kaligtasan, laiming pasalamatan keka, ting papalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo keka. Kapag kumbabami mo namang pagamuha mo ni kaming sanang misulo-sulo, king kataon at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Kanakan meo ikpay sa iglesia makalagaan at king meto yato, bang bigan at piking lugod kambe ng Leo na kaya kaming Papa, i-Florentino yung kaya kaming Obispo, de sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula naman ni kapatid ming pepainawan at maninay sabling mi, ampore sablang miyango na bi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kamingan, gawin mo kamingan karapat dapat magkamit king bilang hangga, bangkayabe ng Maria yung Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kambe ring sablang apostol, ampore sablang banal, at inupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilata ng Kristong kikang anak. King kapamilata ng Kristo, kambe at kaya, higpang mayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Kini po manalangin tang mitmong kapanaligan na lugod king igpa, karengamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Chubano ako, ni sambalay agyo mo, datang ke kami, ingkayarian mo, di pamitwanyang loob mo, ketiking yato, king banwa, di pamitwanyang loob mo. King kakanan mi, king adong-adong, ibiemo ke kami, ibiemo patawad mo ke kami, ding salami ka, anting pamamatawad mi, salami kami,
Ikabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod magi pagkalubing kapayapan, king panahon mi, bangking kasaupaning, kaya kang pakalulu, mitimawa kaming parati, king pamanalipan, king kasalanan, mikabyos kami ngalang kakasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. O Ginoo Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostoling kapayapan, lalakpan ko kaya kayong kapayapan ko, babiyak kaya kayo. Emo sa balikdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan ming kasalpantayanan ning kaya kang Santa Iglesia. Pamayapan may pong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggamang kingalanganga. Amen. Payapaning Ginoo parati sanang manatili, kaya kayo nga. At kaya ka, ang timurin. Bakit tamo po ngining mikakami itong taking kapayapan? Kapayapan ko, kaya kayo nga, kapayapan ko, kapayapan ko. Bilang kayo kanya, ako. Bilang kayo po. 1, 2, 3, 4, 5. Tulungan mo kami, makaluluan mo kami. Cordero ng Diyos ang nilalako, king kasalanan ng yato. Ibiemo ke kaming kapayapan, ibiemo ang Yoing ginutang Yesu Kristo, yoing kordero ng Diyos, yang milalako king kasalanan ng yato. Papalatang mayaw singa po na ng kordero. Kinoy Ako matampantanggap kaya kadapat at kasmi nga mano mo. Kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo, dala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Amen. Kristo,
Manalangin tamo. O Diyos, sa ikpami, tingiran mo, ing dadalong dakeka, ring banal kapulungan mo, iligtas mo kay sana, king samblang marok, bang asaywan, kambening kabilugan ng puso, at manatili kapilanman lalamning lingap mo. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Nakulong kayo po sa aguli. At kimpong tutukin Domingo, lungob tana king panahon na ning ring mang malayaldo. King Holy Week, umpisan tayo po iti kimpong Palm Sunday. At mag-umpisaya po ka rin king high school. 5:30 a.m. Alas 5 na po alas 5:30 ning abak. King umpisa na po ning kakatamong seremonyas. Karin king nalagyo ita. King high school, Sapang Bato High School. Ne po, kaya datang tamo po sanang mas maranon at kanita makapag-bless tamo pong palaspas at makapag-prosesyon tamo papunta po kining Pisamban. Po at ang karasking Pisamban, itamo po, umpisan tane po, tingke katamo pong Santa Misa. At kanita, karetang Mayaldo, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, kareta pong katamo pong 6 p.m. Open Recollection. Ne, sana makapag-yabeta mo po. At kay Bat, teta pong Banalayaldo. Kita pong ausan tamong Paschal Triduum, Holy Thursday, Friday, ang po pong Holy Saturday, kambiyan na po ng katamo pong Easter Sunday. Kaya po sana makapakyabeta kareta. Kaya kareta pong magpuni, makisabing Santa Iglesia, pepalwalya pong circular letter, yung kakatangar sa bispo, na reng punita mo, umpisan tala po, numbisa kayong kimpong Biyernes Dolores, King Domingo, at mayari lamo po sanang Miyerkules Santo. Numbisa kayong makabayin kayong pamamasa, umpisan nyo na po pota. Bisa ko pong isandalyo na yung puniyo pota. Kasi burida rin tao makabay Panusigan na kayo. Kaya kay batning Pasko, mamasata ng pasyon nung bisa kayo. Mas ka makaba-kabay ta. Ito mo yung pakisabi na po ng Santa Iglesia. Kaniting panahon na ng Kwaresma, nung bisa kayong 40 days migigegeking pasyon, pwede. Aliwa mo kita pong Paschal Triduum, uling in konsentrasyon at supuking Pisamban. In konsentrasyon ng Mayaldo, naman po king Lelote, naman king Sampelot, naman po king, ano po yung tatawuyo? Pansit, syempre, lamay ko yung pansit kete king Sapang Bato. Ano po yung tatawuyo? Ice cream. Ne po? Ne? At yung tamo pong tradisyon na usto. Reta-reta pong gagamitan tamo. Pero tintan tradisyon na usto. Po? At ilwa ita rin kay katang pahiral. Kaya po, eta babawal po yung pasyon, eta babawal ng pilanaldoin kay kayong pamamasa, Santa Iglesia Sabiana, karening Paschal Triduum, yung pong focus king Pisamban. Kaya sinabi ko kayo, nung bisa kayong makaba, yung kaya kayong pamamasa, at intang 40 days. 40 days tang migigege king pasyon ng bisa kayo. Kaya ita po sana, yung kaya katamo pong tuntunan. Yung sabihan, mong babawal na. Diyos ko, rugo babawal tiduna ng katang tuntunan, din Santa Iglesia, para kaniting kapag masusyan. Importante, aliwa yung pasyon importante yapining amano ning Ginoo. Kapag kayo nandin, ing amano na ning Ginoo na magdalang biyeke katamo. Kaya po sana makapakyabe tamo, karening katamo pong selebrasyon king Holy Week. Kaya po panawuning bakasyon iti, bang kanita, mas may palapit tamo po king Diyos. Talakad kayo po. Sister Ellen, palaspas na rin balak yun.
Mag-pre-order kayo. Mag-pre-order la po. Deta pong bisa man-order kang para king PPC. O yan na. O ita. Tatangoya po yung kaya katama pong miyembro ng PPC. Okay po. Yung Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Antimore. Bendisyonan ang kanin Diyos sa mayapaying tutungig pa. Ang poing anak, ang poing banal Espiritu. Amen. Ing misa, midaone, meta na king kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, King Diyos. King Diyos. Maya payabak po kaya kayo man. Maya payabak po, Amen.